Абон йӕ 70 азы юбилей бӕрӕг кӕны нывгӕнӕг, нывкӕнынады ӕмӕ графикӕйы дӕсны Гӕбӕраты Барис Георгий. Уый аивадмӕ йӕ цард йӕ гыццылӕй нырмӕ сбаста. Нывгӕнӕджы дӕсныйады арфытӕ басгӕрста Чъребайы Тугъанты Махарбеджы номыл училищӕйы. Дарддӕр каст фӕцис Тбилисийы нывкӕнынады паддзахадон академи, графикӕйы хайад. Райдыдта йе сфӕлдыстадон фӕндаг, архайын райдыдта алыхуызон ӕмвӕзады равдыстыты, ӕркастыты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ куыстыты райдианӕй кӕронмӕ бӕрӕг дары Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад, ӕвдисы ма дзы ӕрдзы рӕсугъддзинад дӕр. Уымӕй уӕлдай ма кӕны чингуытӕм иллюстрацитӕ. Йӕ куыстытӕ фенӕн ис куыд Ирыстоны, афтӕ Мӕскуыйы музейты. Гӕбӕраты Барис Георгий аивадмӕ бахаста, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕвӕрӕн. Хорзӕхгонд ӕрцыд алыхуызон кады гӕххӕттытӕй, ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Ныридӕгӕн дӕр Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты залы ис нывгӕнӕджы куыстыты сӕрмагонд равдыст. Снысан ӕй кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады 32 азы бонмӕ ӕмӕ нывты авторы 70 азы юбилеймӕ. Экспозици «Цвети Осетия моя»-мӕ бахастой 130 куыстӕй фылдӕр.